Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बाज़ लोग समझते हैं कि दीन और मज़हब उनकी आज़ादी को सल्ब करता है और उन पर पाबंदियाँ लगाता है, लेकिन अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है कि वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज। Bazı kimseler zannederler ki din onların hürriyetini selbeder, kısaltır ve onlara bazı yasaklar getirir. Ancak Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Yani dinin talimatında size asla bir sıkıntı getirilmemiştir. Aksine şeriatın gayesi insanın sıkıntılarını, yüklerini azaltmak. Yalnız bu kadarla kalmayıp aksine her çeşit musibetler ve sıkıntılar ve tehlikelerden korumaktır insanı. Kısacası Yüce Rabbimizin bu buyruğunda apaçık olarak beyan edilmiştir ki din, yani İslam dini sizin için indirilmiştir. Bunda hiçbir buyruk yoktur ki sizi sıkıntıya soksun. Hatta en küçük emrine kadar, emrinden başlayarak en büyük buyruğuna kadar her buyruk rahmet ve berekete sebeptir. Onun için insan yanlış düşünüyor. Allah-u Teala'nın kelamı asla yanlış olamaz. Eğer Yüce Rabbimizin mahluk olmamıza rağmen biz onun buyruklarına göre davranmazsak kendimize zarar vermiş oluruz. Eğer insan akıllanmazsa o zaman şeytan ki ilk günden beri söz vermiştir, niyet etmiştir, ben insanlara saptırarak onlara zarar vereceğim diye. O insanı mutlaka helaketin çukuruna sürükleyecektir. Onun için eğer onun saldırısından korunmak istersek Yüce Allah'ın buyruklarına göre hareket etmemiz gereklidir. Bazı küçük sözler küçük zannedilir. Fakat zaman ile birlikte
onlara küçük düşünmek neticesinde onların neticeleri son derece korkunç olurlar. Onun için bir mümin hiçbir zaman hiçbir buyruğu küçük zannetmemeli. Bugünlerde biz görüyoruz, dünyanın çoğu dinden uzaklaşmıştır. Onun için onların kötülük ve iyilik seviyeleri dahi değişmektedir. Mesela bu çağda biz görüyoruz, hürriyet adı altında ve moda adı altında kadınlarla ve erkekler arasında çıplaklık genelleşmektedir. İlerlemenin bir alameti şudur ki apaçık olarak hayasızlık yapılsın. Haya adı altında bir şey baki kalmamıştır ve zahirdir ki onun etkisi bizim çocuklarımız ve kızlarımız üzerinde de olacak. Bunlarla birlikte onlar kalıyorlar ve oluyor da bir dereceye kadar. Bazı kızlar gençlik çağına gelince bana yazıyorlar. İslam'da tesettür niye gereklidir? Neden biz dar jean ve bluz giyerek tesettür etmeden palto giymeden ev dışına çıkamayız? Neden? Niye biz Avrupa'daki hür kızlar gibi elbise giyemeyiz? Birincisi daima hatırımızda olmalı. Eğer biz dinden yana olmak istiyorsak o zaman dini talimatına göre amel etmemiz gereklidir. Eğer biz şunu ilan edersek ki biz Müslümanız ve dinden yanayız, o zaman mutlaka ona göre amel etmek gereklidir. Yüce Allah ve onun Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne, buyruklarına amel etmek dahi gereklidir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki haya imanın bir parçasıdır. İmandandır. Onun için hayalı bir elbise ve tesettür bizim imanımızı korumak için gereklidir. Eğer ilerlemiş ülkeler hürriyet ve ilerleme adı altında kendi hayalarını yok ediyorlarsa sebebi şudur ki onlar dinden dahi uzaklaşmışlardır. Onun için Ahmedi bir kız ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanmıştır. O şöyle söz vermiştir. Ben dinimi dünyadan daha üstün tutacağım. Ahmedi bir çocuk Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanmıştır. Erkek yahut kadın Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanmışlardır. Onlar dinlerini dünyadan daha üstün tutacağına söz vermişlerdir ve böyle tutmak o zaman olacak. Ne zaman ki dinin talimatına göre amel ederseniz ancak o zaman olacaktır. Bu da bizim şansımızdır ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize her konuda apaçık bilgi vermiştir. Bu hayasızlık ve açık olma konusunda bir yerde beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Avrupa gibi insanlar aç olmayı severler. Baskı yaparlar fakat bu asla doğru değil. Bu kadınların hürriyeti günahların temelidir. Hangi ülkeler bu gibi hürriyete izin verdilerse onların ahlakına bir bakın. Ahlak vasıflarına. Eğer onların hürriyetleri ve çıplaklık ile onların iffeti daha da çoğaldıysa biz kabul edeceğiz ki biz hatalıyız. Ancak bu apaçıktır ki erkek ve kadın genç olunca ve hürriyet ve açlık dahi olursa, çıplaklıkla dahi olursa onların ilişkileri ne kadar kötü olacaktır. Kötü gözüyle bakmak ve nefsin hislerine mağlup düşmek, yenik düşmek insanın özelliğidir. Onun için tesettür ne kadar
अगर ये दुरुस्त हो जाए dikkatsizlik olursa ve insanlar günaha giriyorlarsa o zaman hürriyet zamanında neler olmayacak? मगलूब ना हो सके Erkeklerin durumuna bakın. Onlar nasıl bir at gibi olmuşlardır. Eğer siz ne ahireti düşünüyor ne de Allah'tan korkuyorlar. Dünyanın lezzetlerini bir put haline getirmişlerdir. Onun için ilk olarak bu gereklidir ki bu hürriyet ve açlık, çıplaklıktan önce erkeklerin ahlak vasıflarını düzeltin. Eğer bu düzelirse ve erkeklerde en azından şu kadar kuvvet, güç olursa, onlar nefsani hislerine yenik düşmezlerse, o zaman bu böyle bir tartışma yapın ki acaba tesettür gerekli midir, değil midir? Yoksa bugünkü durum daha buna baskı yapmak, bir hürriyet olsun veya çıplaklık olsun, sanki keçileri aslanların önüne koymaktır. Bunlar ne oldu bunlara? Hiçbir şey neticesini düşünmüyorlar. En azından kendi zamirine, vicdanlarına baksınlar. Erkeklerin durumu öyle ıslah edilmiş midir ki kadınlar çıplak onların önüne konulsun? Kadınlar, Amirul Mu'minin diyor ki bugünkü toplumda gördüğümüz kötülükler vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bir tek her bir kelimesini desteklemektedirler, doğrulamaktadırlar. Onun için her Ahmedi kız, oğlan, kız ve erkek ve kadın kendi haya seviyesini yükselterek toplumun pisliğinden korunmaları lazım. Yani böyle bir soru sormak ve küçük aşağılık kompleksine girmemeliyiz. Neden tesettür doğrudur diye sormamalıyız. Niye jean ve bluz giymemeliyiz diye sormamamız lazım. Bu annelerin özellikle, anne babanın ve özellikle annelerin görevidir ki küçük yaştan beri çocuklarına İslami talimat ve toplumun kötülükleri hakkında bilgi versinler. O zaman bizim nesillerimiz dinden yana olacaklardır. Ve sözde ilerlemiş ülkelerin zararlarından korunabileceklerdir. Bu ülkelerde kalarak anne babalar çocuklarını dine bağlamaları ve hayanın korumaları için fazla cihad etmeleri gerekir. Onun için kendi örneklerini dahi ileri sürmeleri lazım. Sonra aynı şekilde bir kız geçen günlerde bana mektup yazdı. Ben çok fazla tahsil gördüm ve bankada güzel bir iş bulabileceğim. Ben sormak istiyorum. Orada eğer hicab ve tesettür yasak olursa ve ceketi de giyemezsem, paltoyu, o zaman ben bu iş yapabilir miyim? Evden dışarı çıkınca hicab alacağım. Diyor ki ben duydum. Siz dediniz ki çalışan kızlar kendi çalıştıkları yerlerde kendi hicablarını çıkararak iş yapabilirler. Bu kız en azından bu saadet var bu kızda ki bana yazdı ki eğer yasak ederseniz ben iş yapmayacağım, çalışmayacağım. Şimdi birincisi şu ki Emirül Mu'minin diyor, ben eğer söylediysem bir defa değil birkaç kızın sorusudur bu. Onun için beyan ediyorum. Doktorlar bazı durumlarda mecbur olurlar. Orada geleneksel tesettür ve yahut hicab ile iş yapılamaz. Mesela ameliyat yaparken. Fakat orada onların elbisesi şöyle olur ki başlarında da mask olur, yüzlerinde de ve elbiseleri gevşek olur. Başlarında da bir çeşit topi olur. Ve öylece doktorlar dahi tesettür içinde çalışabilirler. Rabbata bizim doktorumuz vardı, Doktor Fahmi'da. Daima biz onu tesettür içinde gördük. Doktor Nusret Cihan vardı. Çok güzel tesettür ederdi. Buradan dahi bilgi edindi, talim okudu ve her sene yeni araştırmaya göre buraya Londra'ya dahi gelirdi her sene. Fakat daima tesettür içinde kaldı. Ve tesettürün hatta çok aşırı bağlıydı.
Buradaki hiçbir insan itiraz etmedi ona. İşine dahi itiraz etmediler. Onun uzmanlığı dahi etkilenmedi bununla. Ameliyatlar dahi çok büyük ameliyatlar yaptı. Demek ki eğer niyet olursa insan dine göre amel edebilir. Yolları bulur. Aynı şekilde ben araştırma yapanlara söylediydim. Eğer bir kız o kadar yetenekliyse ve araştırma yapıyorsa ve laboratuvarda onların özel elbisesini giymesi gerekli ise orada o çevredeki elbise giyebilir. Şüphesiz hicab değil, orada dahi bir topi giymiş olurlar. Fakat dışarı çıkar çıkmaz öyle bir elbise olmalı ki İslam emretmiştir. Öyle bir başlık, topi dediysen başlık demektir. Bankadaki iş öyle bir iş değil ki orada insana hizmet edelim insana. Genel işler için hicabı çıkarma ya biz izin veremeyiz. İş dahi öyle ki orada kız günlük elbise ve make-up ile olur. Orada güzel belli bir elbise giyilemez. Haya için hayalı elbise lazım. Ve tesettürün şu anda revaçta olan yol hayalı elbisenin bir parçasıdır. Eğer tesettür içinde eğer yumuşak olursanız o zaman hayalı elbisenizde de birçok özür yaparak ciddet çıkaracaksınız ve ondan sonra bu topluma girersiniz, kaybolursunuz. Burada zaten hayasızlık çoğalmaktadır. Dünya zaten bunun peşine düşmüştür ki nasıl dini talimatlarına göre amel eden insanlar özellikle Müslümanlar nasıl biz onları dinden uzaklaştıralım. İsviçre'de bir kız bir duruşma açtı. Ben erkekle birlikte yıkanamıyorum, hicab çekiniyorum. Fakat okul mecbur ediyor ki mutlaka orada bunu yapacaksın. Yüzeceksin onlarla birlikte. Ben istiyorum ki hayır, ben yalnız kızlarla birlikte istiyorum ki yüzeyim. İnsan haklarını korumakla meşhur olanlar dediler ki tamam doğrudur. Sen istiyorsun ki ayıralım. Senin kişisel hakkın vardır. Fakat bu o kadar büyük bir mesele değil ki senin lehine karar verelim. İslamiyet'in talimatı ve kadının haya meselesi olursa orada insan hakları dahi bahane yapmaya çalışıyorlar. Böyle durumlarda Ahmediler eskisinden daha fazla dikkatli davranmaları lazım. Eğer okullarda küçük çocuklar için yüzmek lazım ise yıkanmak, o zaman o elbiseyle, yüzmek elbiseyle yüzsünler. Fakat küçük çocuklar, kızlar ki onlar hissetsinler ki biz dahi hayalı elbise giymeliyiz. Anne babalar dahi çocuklarına akıl versinler. Erkekler ve kızlar ayrı ayrı yüzmelidirler. Onun için çaba dahi sarf etmemiz lazım. İslamiyet'te muhalif olan güçler çok şiddetli bir şekilde çaba sarf ediyorlar ki dini talimat ve gelenekleri Müslümanlardan çıkarıp atalım. Bunlar şöyle çaba sarf ediyorlar ki dini hürriyet ve zamir vicdan hürriyeti adı altında sona erdirelim. Şöyle ki onlar suçlanmasınlar ki siz zorla dini yok ediyorsunuz diye suçlanmasınlar. Ve sempati gösterenler onlar kabul edilsinler. Şeytan gibi tatlı bir şekilde dine saldırı olsun. Fakat bizim unutmamamız lazım. Bu çağda
İslamiyet'in ikinci dirilişinin görevini Allah Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine vermiştir. इसका ताल्लुक हमारी मजहबी तालीम Bu görev bize verilmiştir. तो फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारी बहुत Ve bunun için bizim तालीमात पर tam olarak çaba sarf etmemiz lazım. हमें दुआओं पर भी जोर देना चाहिए Ve sıkıntılardan dahi geçmemiz lazım. इन शैतानी चालों का मुकाबला करने की Biz kavga etmemeliyiz. Fakat hikmetli bir şekilde bunlarla muamele etmeliyiz. अगर हम सच्चाई Eğer biz bunların bir sözünü kabul edersek और यकीनन है ki onun alakası bizim dini talimatı ile alakası olan bir şey bunları kabul edersek bugün o zaman yavaş yavaş bizim birçok talimatımızı bunlar yasak koyacaklar. Yasak koyma devam edecekler. Dua çok etmeliyiz ki Yüce Rabbimiz bu şeytani planlara karşı koymayı bize güç versin झूठा इंसान ve bize yardım etsin. वो जिसकी Eğer biz doğruluk üzerinde isek बस है ve şüphesiz biz doğru üzerindeyiz. O zaman मुकाबला नहीं कर सकता bir gün biz mutlaka başarıya ulaşacağız. दिलेरी और जुर्रत से İslamiyet'in talimatı इजहार नहीं dünyadan üstün çıkacaklar. अपनी पाक दामनी का Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. बात में ही गौर करके देख लो Doğrulukta bir cesaret olur. जिसको जरा Yalancı bir kimseye korkak olur. Bir insanın hayatı çirkin günahlarla dolu ise daima korku içinde olur ve karşı koyamaz. यही हाल Bir doğru bir insan gibi cesaret ile kendi doğruluğunu gösteremez ve kendi pak oluşunun delilini ileri süremez. Dünya muamelelerine bakın. खुदा से मामला दुरुस्त रखे Kimdir खुदा को राजी ki zerre kadar Allah-u Teala ona bir makam vermiş olsun ve onun haset edenler olmasın. Her insanın haset edenler olur ve onunla birlikte olurlar. Aynı şekilde dini meselelerde aynı şekildedir. नहीं हो सकता Şeytan dahi ıslaha düşmandır. कुछ बना नहीं Onun için İslam'ın için gereklidir ki kendi hesabını temiz tutsun ve Allah ile muamelesini temiz tutsun. Yüce Rabbini razı etsin. O zaman hiç kimseden korkmasın ve hiç kimseyi aldırış etmesin. Böyle muamelelerden çekinsin ki kendisi azaba o muamelelerle girmiş olur. और ताइदात गैबी और फजल Bu Allah-u Teala'nın yardımı olmadan olamaz. Yalnız insani çaba bir şey yapamaz. Allah-u Teala'nın कायल करना है lütfu dahi arada olmazsa insan bir şey yapamaz. Hulikal insanu zayıfa. İnsan güçsüzdür. Hatalarla doludur. दूसरे मजाहब Zorluklar dört taraftan onu çevremişlerdir. Onun için dua etmemiz lazım. Yüce Allah hayır yapmamızı bize nasip eylesin ve gaybi yardım पूरी की ve lütf eylesin. Bizi onun varısı kılsın. तभी तो इनकी Onun için dualarla birlikte biz बेशुमार dünyaya और तब्दीलियां हो चुकी dünyaları da kail etmeliyiz. Allah-u Teala ile alaka kurmalıyız. Hiç unutmamalıyız ki diğer dinler तालीमात ebedi değildir. क़यामत तक के लिए हैं Kendi zamanında geldiler इसलिए हमें बगैर किसी ve kendi zamanının अपनी तालीम terbiye ihtiyaçlarını tamamladılar और ve sona erdiler. इस पर कायम रहना Onun için onların dini kitaplarında dahi birçok değişiklikler yapılmıştır. İzafeler ve çıkartılmışlardır içinden. Fakat İslam ebedidir. Kur'an-ı Kerim'in talimatları kıyamete kadardır. इस्लाम कोई ऐसा मजहब नहीं Onun için hiçbir aşağılık kompleksine girmeden kendi talimatımıza göre amel etmeye çalışmalıyız. बल्कि हस्ब ज़रूरत Ve onun üzerinde sadık durmalıyız. मैंने बताया Ve diğer insanlara dahi söylemeliyiz. बाद मरीज Sizin söylediğiniz sözler Allah-u Teala'nın menşeine aykırıdır. इंसानी जान को बचाना Ve helak eden sözlerdir bunlar. निकालना Mahveden. İslam öyle bir din değil ki तभी तो yanlış yasaklara koysun insanı. İhtiyaca göre kendi talimatında yumuşaklık dahi vardır. Söylediğim gibi जाने की हद तक
Doktorlar için, hasta için bazı hastalar vardır. Erkeğe göstermek gerekir. Bir sıkıntı yoktur, zor yoktur. İnsanın canını korumak ve insanın canı sıkıntıdan çıkarmak asıl gayedir. Birinci gayedir bu. Onun için ısrar ve mecburi durumda haram domuz etini yemeye dahi izin verilmiştir. Fakat hayatı kurtarmak için yalnız. Aynı şekilde ilaçlarda alkol dahi kullanılır. Fakat ne olursa olsun şeytan güçleri bizi bir yola koymak istiyorlar. Onun gayesi şudur ki yavaş yavaş dinin sınırlarını yok edelim ve din yok edilsin ve bunun aleyhinde biz Ahmediler cihad etmeliyiz ve bu İslami talimatı her şeyden daha üstün tuttuğumuz zaman olabilir ve Allah-u Teala'nın önüne eğildiğimiz olabilir. Çünkü Allah-u Teala'nın yardımıyla biz başarımız vardır. Vaat edilen Mesih İmam Mehdi Aleyhisselam zamanında kılıçla cihad yoktur. Aksine nefsin islahının cihadı vardır. İlerlemiş ülkelerde kalan Müslümanlar özellikle ve dünyada yaşayan her Müslüman, Ahmedi Müslüman muhatabamdır. Onların ülkelerine vefalı kalmalıdırlar ve ülke için vefa göstermelidirler, özveride bulunmalıdırlar ve ülkenin ilerlemesine en yüksek seviyesine çalışmaya gayret etmelidirler. Bu olursa o zaman şeytani güçler dahi duracak. Bu böyle Müslümanlardır ki ülkenin faydası için gerçek seviyesine götüren kimselerdir. Ülke aleyhinde çalışan değildir bunlar. Biz bunları ve hükümetlere inandırmalıyız. Eğer biz kendi talimatımız dolayısıyla kendimizi bir şeye bağlı kalıyorsak yahut üzerimizde bir yasak koyuyorsak hükümetler ve mahkemelerin bir görevi yoktur ki araya girsinler. Bunlarla rahatsız olacaktır. Rahatsızlıklar. Yerel insanlarda ve muhacirlerde mesafeler çoğalacak. Muhacir diyorlar. İkinci ve üçüncü nesilleri şimdi vardır bu ülkelerde. Evet, eğer ülkeye birisi zarar veriyorsa, ülke ile vefasız ise, vefasızlık yapıyorsa, ülkede yalan ve nefreti yayıyorsa, o zaman hükümetlerin hakkı vardır, onu yakalasınlar ve ceza versinler. Ancak onların hakkı yoktur ki hiç hangi talimatına bağlı olmaya mani olsunlar ve desinler ki bunu yaparsan bunu anlamı şudur ki sen ülkenin toplumuna giremiyorsun, cazip olamıyorsun. Biz Ahmedilerin hiç unutmamamız lazım. Bu çağ çok tehlikeli bir çağdır. Şeytan her taraftan şiddetli bir şekilde saldırmaktadır. Eğer Müslümanlar ve özellikle Ahmedi Müslümanlar, kızlar ve erkekler, gençler hepsi dini değerleri zinde tutmaya çalışmadılarsa o zaman biz kurtulamayacağız. Bir garantisi yoktur kurtulmamızın. Biz diğerlerden daha fazla Yüce Allah bize ceza verecek. Biz hakkı anladık. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize ders verdi. Fakat biz yine de amel etmedik. Onun için eğer biz kendimizi helak olmaktan korumak istiyorsak o zaman her İslami talimata güvenli bir şekilde dünyada kalmamız lazım. Şunu zannetmeyiniz ki bu ilerlemiş
ülkelerin ilerlemeleri ये चीजें इन्हें ज़वाल की तरफ ले जा रही हैं bizim ilerlememizin garantisidir. और इसके आसार Ve hayatımızın garantisidir ve bununla birlikte hayat geçirmekle bizim bekamız vardır. Bunların ilerlemeleri son hadde ulaşmıştır ve şimdi bunların इंसानी गर्दी के तहत हमने ही इनको सही ahlak vasıfları बचाने की कोशिश करनी है ve ahlaksız hareketler बजाय इसके कि इनके रंग में bunları zevale götürüyorlar şimdi इस्लाह ना हुई ve onun etkileri belli olmuştur. तो जाहिर बहुत मुश्किल नजर आती है Yüce Allah-u Teala'nın öfkesini bunlar çağırıyorlar ve kendi helaketini çağırıyorlar. अपना किरदार Onun için böyle durumlarda insani sempatisine bağlı olarak biz bunlara doğru yol göstererek kurmaya çalışmalıyız. मैंने पहले भी कहा कि हमें खास तौर पर Bunların rengine renklenmemiz yerine eğer bunlar ıslah edilmezse o da onların kibir ve dinden uzak oluşundan dolayı zahirde çok zordur. O zaman gelecekte dünyanın जैसे कि पर्दे और ilerlemesinde öyle kavimler kendi rol oynayacaklardır ki onlar ahlak ve din değerlerine bağlı olacaklardır. Onun için daha önce de söylediğim gibi özellikle gençleri कहता है कि ये तालीम और फसूद Allah-u Teala'nın gençlerimiz Allah-u Teala'nın talimatı üzerine düşünmelidirler. Dünyadan etkilenerek onun arkasında yürüyeceklerine kendilerine onları takmaya çalışmalıdırlar. Mesela tesettür ve elbise hakkında ben söz söylemeye başladıydım. Şunu da söylemek istiyorum bununla alakalı olarak ve üzülerek söylemek istiyorum. Bazı kimseler derler ki İslam ve Ahmediyetin ilerlemesi için yalnız tesettür mü gereklidir? Birisi der ki bu talimat şimdi eski olmuştur, çürümüştür. Eğer biz dünyaya karşı koyarsak bunları terk etmeliyiz diyorlar. फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी खत्म El-İyazu billah. Ancak böyle insanlara açık olsun. किसी भी हुक्म को Eğer dünya maddi insanların peşine düşerseniz ve onlar gibi hayat biz geçirirsek o zaman dünyaya karşı koyacağımıza kendimiz dünyaya dalmış batmış olacağız. उसके रसूल Namazları dahi yavaş yavaş zahiri durumda kalacaktır. पर्दे की सख्त Yahut başka iyi dinden amel ve hayır varsa zahiri şekilde kalacak ve yavaş yavaş o da sona erecek. Onun için Allah-u Teala'nın hangi buyruğu olursa olsun onu küçük zannetmemeliyiz. Bu çok korku yeridir. तरीक बताया था İslamiyet'in ilerlemesi için her şey gereklidir. Ki Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem emretmişlerdir. मोमिनीना Tesettürün şiddeti yalnız kadınlar için değil. यगुज़ू मिन अबसारिहिम İslamiyet'in yasakları yalnız kadınlar için değildir. Hatta erkekler için ve kadınlar her ikisine emir buyurulmuştur. Önce Allah-u Teala erkeklere haya ve tesettürün yolunu öğretmiş idi. Dedi ki buyurdu Allah-u Teala kullil mu'minina yaguddu min absarihim जो वो करते हैं उससे हमेशा बाखबर kullil mu'minina yaguddu अल्लाह ताला ने min absarihim ve yahfazu furujahum गज़ब बसर से zalika azka lahum innallaha khabirun bima इसलिए yasnaun. का अज़का लहूं क्योंकि Müminlere de ki kendi gözlerini alçak tutsunlar ve haya yerlerini korusunlar. Bu onlar için daha pak olmak için bir vesiledir. Allah-u Teala onların yaptıklarından daima haberdardır. ऐसी चीज से Allah-u Teala बात भड़क सकते हों müminlere önce emir buyurdu. उससे बचो औरतों को खुली Gazze basar, gözlerinizi alçak tutun. Bakışlarınız ki zalika azka lahum. Çünkü bu onların pak olmaları için gereklidir. Eğer pak temizlik yoksa o zaman Allah'ı elde edemezsiniz. Allah'ıyla buluşamazsınız. Onun için kadınların tesettüründen önce erkeklere dedi ki her öyle şeyden uzak durun ki sizin hisleriniz onunla coşkuya kapılabilsin. Kadınlara açık gözlerle bakmak, onlara karışmak,
pis filmleri seyretmek, namahremlerle Facebook üzerinde chat yapmak, bunlar pak değildir. Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda birçok yerde açık olarak nasihat etmiştir. Bir yerde diyor ki Mesih Maud Aleyhisselam, bu Allah-u Teala'nın kelamıdır ki açık beyan ile bizim her sözümüzü, işimizi bazı belli sınırlar koymuştur ve pak insanlık terbiyesini ve pak olarak yürümenin yolunu öğretti. Odur ki göz, kulak ve dil bütün uzuvları korumak için emir buyurdu. Kullil mu'minina yaguzdu min absarihim ve yahfazu furucahum. Zalika azkalahum. Yani müminlere de ki müminler için gereklidir ki onlar gözlerini, kulaklarını ve mahrem yerlerini namahremlerden korusunlar ve her çeşit düşünmemek gerektiği, görmemek gerektiği şeylerden uzak dursunlar. Bu onların için temiz olmaları için bir vasıta olacak. Onların kalpleri her çeşit kötü hislerden korunmuş olacaktır. Çünkü nefsani hisleri hareket ettiren ve hayvani güçleri kışkırtan bunlardır, bu uzuvlar. Bakın Kur'an-ı Kerim'de namahremlerden korunmak için ne güzel talimat ileri sürmüştür ve nasıl açık beyan etmiştir ki imanlı kimseler kendi gözlerini, kulaklarını ve namahrem yerlerini zapt etsinler ve pislik zamanlarından uzak dursunlar. Sonra gazze basar, gözü alçak tutmak. Diyor ki yarı açık göz ile namahreme bakmayınız ve caiz-ü nazar şeyi görme, buna gazze basar derler. Mesih Maud Aleyhisselam gazze basarın ne olduğunu açıklıyor. Yani yarı açık göz ile görülmeyen şeyleri görmek ve yine de onlardan uzak durmak ve diğer şeyleri gözleri açık olarak görmek, buna gazze basar derler. Ve her takva sahibi kimse, kalbini temiz tutmak isteyen, o istememeli ki hayvanlar gibi gözünü açarak baksın. Onun için bu medeni hayata gözünü, bakışını alçak tutması lazım ve bu öyle bir mübarek alışkanlıktır ki onun tabi bu durumu çok güzel bir ahlak vasfına dönüşecek ve onun medeni hayatı dahi değişmeyecek. Bu ahlak vasfıdır ki buna ihsan ve iffet derler. Sonra bir yerde daha da açıklayarak Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki müminlere de ki namahrem ve şehvet yerlerini görmekten uzak tutsunlar. Gözlerini kapatsınlar ki tam temiz bir şekilde çehreyi göremesinler. Ve çehreyi açık olarak görmesinler ve şuna bağlı kalsınlar ki asla gözlerini tam olarak açarak bakmasınlar. Ne şehvet gözüyle ne de şehvet dışında. Çünkü böyle yapmak sonunda insanı saptırır. İnsan pislikten korunamaz ve sonunda musibete girmiş olur ve insanın kalbi temiz kalamaz. İnsanın gözü pak olmadıkça ve o azka yer ki orada durmak gereklidir. İnsana nasip olamaz. Daha temiz yer. Bu ayette şu dahi talimat vardır ki bedenin bütün deliklerini kapatın. Delik kelimesiyle kulak, göz, burun ve ağız hepsi bunun kapsamındadır. Şimdi bakın ki bütün bu talimat ne şan ve ne yücelidir. Hiçbir şeyden ifrat ve tefritten uzaktır. Hekimane bir şekilde ortadaki bir talimattır ve bunu okuyan hemen öğrenecek ki bu açık olarak görmeyin. Bu buyrukla anlam şudur ki insanlar hiçbir
zaman fitneye girmesinler ve her iki taraftan hem kadın ve erkek hiç birisi sapmasın doğru yoldan. Mesih Madre Emirül Mu'min diyor ki İslamiyet'in talimatı budur. Erkeklere önce her tarafta onlara sınır konmuştur. Sonra kadınlara emir buyurmuştur. Bu dikkatlerden sonra sizin dahi tesettür etmeniz gereklidir. Ve bu ilkelerde ki burada tamamen hayasızlık vardır. Biz nasıl diyebiliriz ki tesettür gerekli değildir? Hayasızlık ve dostluklar birçok kabahat yaratmaktadırlar. Dostluklar. Bunlardan korunmak için çaba sarf etmemiz lazım. Bundan şu dahi açıklandı ki eğer kadınlar erkeklerle birlikte onlara yüzmeleri izin verilmese erkeklere dahi izin verilmemiştir ki erkeklerle birlikte yüzsünler. Bu yasaklar yalnız kadın için değildir. Erkek için dahi bu yasaklar vardır. Erkekler bakışlarını kadınları görerek aşağı tutsunlar. Kadına hürriyet, onur verilmiştir. İslamiyet'in her buyruğunda bir hikmet vardır ve kötülüğü zamanını yok eder. Ben geçen Jalsa Salana'da Almanya'da kadın ve erkekler arasındaki fark ve onların görevleri ve onların işleri ve her insanın ayrı ayrı işleri vardır ve kadınların hakları vesaireden bahsettim. Bir Alman bir bayan dedi ki oradaydı. Bütün konuşmayı dinledi. Ben önce zannediyordum ki İslam kadınların hakkını gasp ediyor. Fakat bugün sizin sözlerinizi dinleyince ben anladım ki İslam kadınların hakkını ve onun onurunu, namusunu ve saygısını daha derin bir şekilde koruyor, beyan ediyor. Onun için hiç rahmetli bir kız ve kadın, bir erkek, bir oğlan hiçbir aşağılık kompleksine girmemeli. İslamiyet'in talimatıdır ancak ki dünyaya barış verecek ve Allah-u Teala'ya doğru çekecek. Dünyaya bir zaman dünya anlayacak ki bunun dışında başka bir çare yoktur. İslamiyet'in talimatına amel etmeleri lazım. Erkeklere buyruk verdikten sonra ki bakışlarınızı alçak tutun, kadının onurunu ona onur verin. Sonra kadınlara dedi ki siz de kendinizi korumalısınız ve tesettür etmelisiniz. Nasıl etmelisiniz ve kimlerden tesettür etmelisiniz? Eğer buna göre amel ederseniz o zaman başarıya ulaşırsınız. Sonunda dedi ki tesettür ve haya başarının alametidir. Sizin dünya ve ahiretinizi süslenecek. Dedi ki ve kullil mu'minate yagzudna min absarihinna ve yahfazna furujahunna ve la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha ve yadribna bi khumurihinna ala junubihinna ve la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ve abaihinna ve abai bu'ulatihinna ve abnaihinna ve abnai bu'ulatihinna o ikhwanihinna o bani ikhwanihinna o abai bu'ulatihinna o abnaihinna o abnai bu'ulatihinna o ikhwanihinna o bani ikhwanihinna o bani akhawatihinna o nisaihinna o ma malakat aymanuhunna وبالتابعين غير أولي الإربة من الرجال وبالطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Mümin kadınlara de ki kendi bakışlarını alçak tutsunlar, kendi haya yerlerini korusunlar, kendi zinetini açıklamasınlar
kendiliğinden açıklanandan başka kendi tesettür etsinler. Zinetlerini göstermesinler. Fakat kocaları ve babaları ve kocaların babaları yahut kendi oğulları yahut kocalarının oğulları yahut erkek kardeşleri yahut onların oğulları yahut kız kardeşleri yahut kocalarının babaları yahut onların oğulları yahut erkek kardeşlerinin çocukları yahut kız kardeşlerinin çocukları ve kendi kadınları yahut çalışan kadınlar için hizmetçiler küçük ki onların cinsi hacetleri yoktur, yaşlılar yahut öyle çocuklar ki daha kadının tesettür yerlerinden vakıf değildirler. Bunlar müstesnadır. Öyle ayaklarınızda vurmasınlar ki onların zineti belli olsun. Gizledikleri zinet dahi belli olsun. Ey müminler, hepiniz Allah-u Teala'ya tövbe ederek yönelin ki başarıya ulaşırsınız diye. इज्जत और इसमत की हिफाजत के मयार बदल गए हैं। नामहरमों के आपस के ताल्लुकात अगर लड़के और लड़की की मर्जी से हैं तो फिर जना नहीं, bakışları alçak tutmak ये खिलाफ हैं ve tesettür तो फिर जना कहलाया जाता है। den ismet olacak. तो अल्लाह ताला की पनाह में आने Hem erkeklerin hem kadınların bakışları ilerlemiş ülkelerde इस्लाम की तालीम पर इतराज करने वाले कहते हैं कि औरत को onur seviyeleri değişmiştir. Namahremlerin birbirleriyle olan ilişkileri eğer erkek ve kızın rızasıyla ise o zaman buna zina denmezler. Eğer onların rızası dışında ise o zaman ona zina derler. Eğer böyle düşükler olursa bir mümin Allah-u Teala'nın sığınmasına girmek için mutlaka dua etmesi lazım. İslamiyet'in talimatına itiraz edenler derler ki kadın hicab ederek tesettür emri verilerek onun hakları selbedilmiştir. Ve onunla küçük zihinli kızlar etkilenirler. İslam'ın tesettür demek bir kadını hapsetmek demek değil. Evin dört duvarı içinde kadına orada saklı tutmak gerekli değil. Evet haya gereklidir. Hayayı korumak. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam इस्लामी पर्दे से मुराद जिंदान günlerde tesettüre saldırılar yapılmaktadır. Fakat bunlar bilmezler. İslami tesettürten murad hapis değil, cezaevi değildir. Aksine bir manidir, bir çeşit engel ki yabancı kadınlar ve erkekler birbirini göremesinler. Tesettür olursa o zaman sapmaktan korunacaklar. Bir yabancı birisi diyebilir ki bir toplumda kadın erkek açık olarak birbirleriyle görüşebilirlerse, yürüyebilirlerse o zaman nefsani hisleri nasıl coşkuya kapılmayacak böyle bir durumlarda ve o zaman bunlar nasıl ceza görmeyecek, nasıl sapmayacaklardır. Birçok defa duyduk böyle kadınlar, yabancı erkekler ve kadınlar bir evde bulunmayı, halbuki ev kapı dahi kapalı olursa ona ayıp saymazlar. Bu sanki terbiyedir, kültürdür. Bunlara göre Allah-u Teala bir insanın sapması için sana izin vermedi. Dedi ki namahrem kadın ve erkek her ikisi birlikte olursa üçüncü soruda şeytan olur. Bu pis neticelere bakın ki Avrupa bu talimat neticesinde olmaktadır. Bazı yerde çok hayasız tavaifler gibi hayat vardır. Bunun talimatı neticesidir bu. Bunu eğer hıyaneten korumak isterseniz koruyunuz. Eğer hifazet korumazsanız ve zar ederseniz ki bu iyi insanlardır, o zaman unutmayınız. Mutlaka berbat olacaksınız bir gün. İslami talimat ne kadar temizdir ki kadın ve erkeği ayrı tutarak sendelemekten korumuştur. Ve insanın hayatını haram etmemiştir. Ki bunun neticesinde Avrupa'da günlük evde intiharlar ve kavgalar görülür. Bazı iyi kadınlar pis kadınlar gibi ameli neticedir ki yabancı kadına izin verilmiştir Avrupa'da.
Sonra tesettür konusunda bize dedi ki şöyle tesettür etmelisiniz. Dedik Aleyhisselam, Mesih Muhammed Aleyhisselam imanlı kadınlara de ki Allah Teala diyor ki onlar da bakışlarını, namahremlerini görmesinler. Kulaklarını onların sözlerini dinlemesinler. Yani onların şehvet dolu seslerini duymasınlar ve kendi satır yerlerini korusunlar. Ve zinet uzuvlarını namahreme açmasınlar. Ve kendi tesettürünü başlarına öyle alsınlar ki onların göğsünden alarak başa gelsin. Yani baş ve her iki kulak ve baş tesettürün içinde, çadırın içinde kalsın. Ve dans edenler gibi ayaklarını yere vurmasınlar. Bu öyle bir talimattır ki buna bağlı kalmak insanı sapmaktan korur. Burada şunu dahi açayım. Bazı kadınlar şöyle soru dahi sorarlar. Biz make-up yapmış oluruz. Ruj, öje falan yapmış oluruz. Eğer biz tesettür edersek bizim make-up'ımız bozulur. Nasıl tesettür edebiliriz? Birincisi diyor ki yapmayınız ruj ve öje. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sevdiği, beyan ettiği şudur. Evler dışarı çıkılabilir. Eğer make-up yapmalısınız o zaman mutlaka onu kapatmalısınız. Onların bilmeleri lazım. Allah-u Teala'nın talimatına göre amel ederek kendi zinetinizi mi koruyacaksınız ya dünyanın güzelliğine, dünya güzelliğinizi mi göstereceksiniz? Zineti açmanın emri kiminlerin önünde ise çok uzun detay vardır. Yakın akrabalar, kız kardeş, kızlar, erkekler, koca, baba, anne, baba, onların çocukları vesaire. Onlardan tesettür yoktur yalnız. Onların önünde make-up yapabilirsiniz. Ruj ve öje. Bunun dışında yok. Bunun detaylarını Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. Ve bütün akrabaları beyan etmiştir. Ki ve onlarda öyle bir zinet ki kendiliğinden belli olsun. Yani şekil, boy vesaire buna benzer zinet. Bu anlam değil ki onların önünde dahi evin içinde dahi jean ve bluz giyerek o da dolaşın kadınlar ya çıplak elbise olsun. Bu mahrem erkeklerden dahi tesettür etmek lazım. Aynı şekilde bir murabbiler ve onların karılarına dahi söyleyeceğim. Onlar dahi kendi elbiselerini ve bakışlarında çok dikkatli davransınlar. Onların örneklerini cemaat görür. Murabbi ve muballin karısı dahi murabbi olur. Ve onun her muamelede en iyi örnek ileri sürmesi lazım. Yüce Allah-u Teala'ya dua ediyorum. Allah-u Teala bizim erkeklerimiz ve bizim kadınlarımız dahi hayanın en üst seviyesine ulaşanlar olsunlar. Ve İslami buyruklarını en iyi bir şekilde biz ona bağlı kalanlardan olalım. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.